أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yüce Allah Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a haber verdi. Sizin bu dünyadan ayrılma zamanı yaklaşmıştır. O zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatini muhatap ederek şöyle dedi: Yüce Allah birincisi peygamberler eliyle kendi kudretini gösterir. İkincisi peygamberin vefatından sonra zorluklarla cemaat baş başa kalınca, düşman kuvvet kazanınca ve düşmanlar zannederler ki şimdi iş bozuldu ve inanırlar ki şimdi bu cemaat yok olacak ve cemaatin üyeleri bile tereddüt içine girerler ve onların himmetleri bozulur ve birçok kısımların mürted olma yollarını benimserler. O zaman Yüce Allah ikinci defa ikinci kudretini gösterir ve düşmekte olan cemaatini korur. Onun için sonuna kadar sabredenler Allah-u Teala'nın bu mucizesini görürler. Nasıl ki Hz. Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh zamanında oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümü yersiz, zamansız bir ölüm olarak gösterildi ve birçok köylerde yaşayanlar mürted oldular. Ve eshablar bile ölüden divaneler gibi oldular. O zaman Allah-u Teala Hz. Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh'u ortaya çıkararak kudretini gösterdi ve İslamiyet'in yok olmaktan korudu ve bu vaadi kabul etti, buyurduydu وَلَا يُمَكِّنَنَ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. Yani korkudan sonra biz onlara kuvvet vereceğiz. Aynı şekilde Hz. Musa Aleyhisselam zamanında oldu. Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam Mısır ve Kenan yollarında İsrail oğulları verdikleri Allah-u Teala verdiği söze göre menziline gitmeden öldüler ve Beni İsrail onların ölümüyle Beni İsrail oğulları Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın ayrılığı sebebiyle 40 gün ve 40 gece ayrıldılar. Onun için dedik Mesih Maud Aleyhisselam: ey azizlerim, Allah-u Teala'nın sünneti eskiden beri böyledir. Allah-u Teala kudretlerini gösterir. İki kudreti ki
muhaliflerin iki yalan mutluluğunu yok etsin. Onun için mümkün değil ki Allah-u Teala eski kuvvetini terk etsin. Onun için siz beni bu sözümden, sana beyan ettiğim bu sözümden üzülmeyin ve kalbiniz perişan olmasın. Çünkü sizin için ikinci kudreti görmeniz gereklidir. Ve onun gelmesi sizin için daha iyidir çünkü o daimidir. Onun silsilesi kıyamete kadar yok olmayacak. Ve ikinci kudret gelemez. Ben gitmeden. Ancak ben gidersem o zaman Allah-u Teala ikinci kudreti sizin için gönderecektir. O da ebedi olarak sizinle beraber kalacak. Nasıl ki Allah-u Teala'nın Brahine Ahmediye'de söz vardır. O da söz benim zatım hakkında değildir. Aksine sizin hakkınızdadır. Allah-u Teala buyuruyor. Ben bu cemaati sana tabi olan cemaate kıyamete kadar diğerlerden daha üstün kılacağım. Onun için gereklidir ki benim ayrılığım günü size gelsin ki ondan sonra öyle bir gün gelsin ki daimi söz günüdür. Bizim Rabbimiz sözlere bağlıdır, vefalıdır, sadıktır. O hepsi size gösterecektir verdiği sözlere göre. Tabii ki bu dünyanın son günleridir ve birçok bela vardır. Onların nüzulu zamanıdır ve mutlaka dünya baki kalacak. Bütün sözler gerçekleşmedikçe Allah-u Teala onlara haber verdi. Ben Allah-u Teala tarafından bir kudret şeklinde ortaya çıktım ve Allah-u Teala mücessem bir kudretim. Başlı başına. Ve benden sonra bazı varlıklar olacak, vücutlar. Onlar ikinci kudretin mazharı olacaklardır. Allah-u Teala istiyor ki bütün yeryüzünün değişik yerlerinde yaşayan insanları, ister Avrupa olsun ister Asya, hepsini iyi fıtrate sahip olanları tevhide çeksin ve kendi kullarını dini vahid üzerinde toplasın. Allah-u Teala'nın gayesi de budur. Ben bu gaye için gönderildim dünyaya. Siz bu gayeye tabi olun. Ancak yumuşaklıkla ve dualarla ve ahlak ile, onun için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam visal ettiği zaman Allah-u Teala verdiği söze göre cemaate Hz. Hakim Mevlana Nuruddin 1. Halife radıyallahu anh eli üzerinde topladı. Bazı kimseler istiyorlardı ki encümenin eline verilsin bütün işler. Fakat 1. Halife radıyallahu anh kuvvetli bir şekilde bu fitneyi sona erdirdi. Sonra Hz. Halifetul Mesih'in vefatından sonra Hz. Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmed 2. halife seçildi. Kendisinin halife seçilinden sonra bazı kimseler kendilerini bilgisel olarak ve akıl bakımından çok büyük zannediyorlardı. Onlar fitne koparmaya çalıştılar ve çaba sarf ettiler. Onların çabası buydu. İlafet intihabını, seçimini tam olarak biz ona mani olamazsak birkaç gün için ertelensin ki cemaat içinde tefrika yaratabilsinler ve fırsat ellerine geçsin tefrika yaratmanın. Ancak Yüce Allah verdiği söze göre müminlerin cemaatini bir el üzerinde cem etti ve hilafetin muhalifleri ve münafıklar başarısız kaldılar. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla kendi hilafeti aşağı yukarı 52 seneye kadar devam etti. Dünyada merkezler kuruldu, cemaat kuvvetlendi, yöntemi ve bütün eliyle oldu, Müslüman oldu. Sonra 3. hilafet zamanı geldi ve Hz. Mirza Nasir Ahmed Rahimahullah 3. halife Allah-u Teala'nın yardımıyla hilafet makamına faiz oldu. Oraya yerleşti ve Allah-u Teala'nın kaderine göre kendisinin vefatı olduğu zaman Hz. Mirza Tahir Ahmed 4. halife rahimahullah
Allah-u Teala onu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın 4. halifesi makamına yerleştirdi. Ve ondan sonra kendisinin vefatı üzerine Yüce Allah beni bu makama getirdi. Ve Allah-u Teala benim bütün zaaflarım ve eksiklerime rağmen Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği söze göre cemaati ilerleme yolları üzerinde yürüttü. Bu arada düşman cemaat içinde tefrike yaratmak ve onu sona erdirmek, korkutmak için birçok çaba sarf etti. Dünyanın değişik ülkelerinde Ahmediler şehit edildiler. Maddi hırslar kondu onların önüne. Fakat Allah-u Teala Ahmedileri hilafet ile alaka ve iman ve yakin konusunda ilerletmeye devam etti Allah-u Teala. İster Asya'nın Ahmediler olsun yahut Avrupa yahut Amerika yahut Afrika'nın Ahmedileri olsun, her birisinin hilafetiyle olan alakası yalnız ve yalnız Allah-u Teala onu yaratabilir. Bir insanın gücü yoktur. Öyle bir sevgi ve ihlas alakası kursun ki cemaat üyelerini hilafet ve halifenin cemaatiyle olan alakasını kurabilsin. Ben hangi ülkeye gidersem bu manzaraları ben görüyorum. Ve yalnız sözde değil bunlar. Bugünlerde kameranın gözü bunları koruyor. MTA bu manzaraları gösteriyordur arada bir. Bunları görerek muhalifler bile bunu söylemeye mecbur oldular. Ki Yüce Allah'ın fiili şehadeti sizinle beraberdir. Ve sonra binlerce mektup vardır. Her ay bana geliyor. Bunu belli etmek için yazanların cemaatiyle ne kadar ihlas ve vefa alakası vardır. Yüce Allah insanları nasıl hilafet ile birleştiriyor ve nasıl onların kalplerine hilafet sevgisini yaratıyor ve alaka yaratıyor. Şu anda ben bazı mektupların örneklerini sizin önünüze koymak istiyorum. Bunlar gösteriyorlar ki nasıl Yüce Allah Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğuna insanlara yol gösteriyor. Sonra bu bili insanların kalbine yerleştiriyor. Yani Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra kendisinin hilafetinin cari nizamı Allah-u Teala'nın öz yardımı bunun yanındadır. Tanzanya'da bir region var. Oradan muallim rapor verdi. Bir gün sabah namazından sonra muballig ile birlikte biz mülakat için gittik. İkindi namazından sonra biz camiye ulaştık. Orada bir bayanı gördük. Sorma üzerine dedi ki dua ettirmek için geldi. Galiba düşünüyordu ki nasıl gari Ahmedi mollalar Müslümanlar arasında üfleme vardır. Aynı şekilde biz bile yapıyoruz. Üflüyoruz. Afrikalarda bu çok gelenek vardır. Murabbi ona cemaat talimatını anlattı ve onun için dua bile ettirdi tabii ki. O beyan anlattı ki ben rüya görüyorum. Uzun bir sakalı uzun olan birisi, esmer renkli birisi bana bu Murabbi Bey'in bana anlattığı gibi anlatıyor her gece. Ahmediye cemaati tanıtıldı ona. Hz. Akdüs Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve halifelerin resimleri gösterildi. Dedi ki bana rüyada gelip bana anlatanın şekli birinci halife Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yahut ikinci halife ile benziyordur. Sonra kadın çocuklarıyla birlikte biat ederek cemaate katıldı. Bu çağda bile ikinci halife
radıyallahu anh'un şekli Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte gösterildi. Sonra Endonezya, Batı Kalimantan illerinin bir bölgede yaşayan adı Abdullah çocukları ve karısıyla birlikte biat etti. Cemaat ile irtibatı 2019 senesindeydi ve muballiğin kelimelerinden, sözlerinden çok etkilendiydi ve camiye gelip gidiyordu. Mollalar düşünüyordu ki diğer mollalardan bunlar muhteliftirler. Her neyse böyle bizim merkeze yakın olması sebebiyle mahalledeki kimseler, vatandaşlar suçlama yapmaya başladılar. Onu yaklaştırmıyorlardı. O dedi ki ben rüya gördüm. Öyle bir suya girdim ki beni gark edecek. Bir büyük zat geldi, cübbeli bir zat ve elinde asa vardı. Beni kurtarmak için geldi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini ona gösterdi. Bir murabbi elinde bir baston vardı. Sarsılarak dedi ki bu zattır. Rüyada beni kurtardıydı. Sonra onun oğlu bile rüya gördü. Babası bile gördü. Oğlu bile gördü. Birçok kimseyi gördü. Bu cübbeli kimseleri. Bizim muballigimiz ona Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve halifelerin resimlerini gösterdi. Çocuk hayret ile dedi ki gördüğü kimselerde 3. halife bile vardı. 4. halife bile vardı. Ve ben bile oradaydım. Dedi ki bütün bunlar aynı benim gördüğüm kimselerdir. Yüce Allah bütün bunları birlikte bile gösterdi. Hilafet nizamı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra öyle bir nizamdır ki ebediyet var bunda. Her neyse bu rüyalardan sonra bu aile biat etti. Eğer insanın talebi olursa Allah-u Teala böyle yol gösterir ona. Sonra Endonezya'nın güney ilidir. Orada bir yer var. Diyor ki bir muballik bir defa murabbi yazmıştır. Sabah namazını kıldırıyordu. Adamın birisi cemaate katılmak için geldi. Dedi ki başka yerden akraba ile görüşmek için geldiydi karısının. Kendi hayatı hakkında anlattı. Zorluklarla doluydu. Dedi ki bir defa zor durumda rüya gördü. Beyaz sakallı birisiyle ben görüştüm rüyada ve sarık vardı beyaz. Ona dedi ki 40 gece sabah namazından sonra sen sadaka ver. Senin zorlukların gidecek. Aynısını yaptı. Rüyada gösterildiği gibi. Diyor ki 20. gün benim zorluklar yok olmaya başladı. Birçok işler önüne çıktı. Dedi ki 3 ay önce o beyaz sakallı birisi tekrar bana geldi. Beni dağa götürdü. Ve dedi ki yalnız öyle kimselere gösterilsin ki takva alametleri onların içinde olsun. Ondan sonra muballik ona halifelerin resimlerini gösterdi. O adam hayret ile 4. halife Remehullah'ın resmine işaret ederek dedi ki bu zatı ben gördüm. İşte o zat biat ederek cemaate katıldı. Sonra bir bayan Mali ülkesinde yaşayan muballik onun hakkında şöyle yazıyor. Siraci'dir onun adı. Çok ihlas sahibi bir bayandır. Köyde ne kadar tebliğ programı varsa
çocuklarını diyor ki beni bisikletle oraya götürün. Diyor ki Ahmedi olmaktan önce iki ses dinliyordu rüyada. Birisi hutbe ile birlikte Teşehhüd ve Fatiha suresini okuyorum. O tilavetin sesi ve dolayı ikinci muballig Muaz Bey'in tebliğinin sesini duyuyordu. Diyor ki ben perişan oluyordum. Bu kimin sesleridir? Ki ben rüyada onları dinliyorum. Şimdi cemaate radyo programı başlayınca radyoda benim hutbemi ve tilavetimi dinledi. Tebliğ programlarını gördü. Dedi ki bu işte aynı seslerdir benim dinlediğim. İşte bu kendisine Ahmediye cemaatine katılmasına sebep oldu. Kamerun başka bir ülkedir. Orada bir rapor var oradan. Bir genç Abdurrahman Bella Ahmedi oluşunun hikayesini anlattı. Diyor ki birkaç sene önce ben rüyada iki büyük zatı gördüm. Onlardan birisi bana sordu. Sen ne yapıyorsun? Ben arz ettim. Ben şehirde motosiklet ile yolcuları oradan oraya götürüyorum ve böylece geçiniyorum. İkincisi bana dedi ki motosikleti bırak ve buraya gel namaz kıl. Bana namaz kıldırdı rüyada. Ondan sonra ben uyandım. Diyor ki birkaç gün sonra ben çarşıda bir genci gördüm. O da broşürler dağıtıyordu. O broşür Ahmediye cemaatinin broşürleriydi. Ben eve gelerek o broşürü gördüm. Okudum. Orada ben bir büyük zatın resmini gördüm ve o resim Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın resmiydi. Ben rüyada da aynısını gördüydüm. Ondan sonra cemaat ile irtibata geçmeye çalıştım ve muallim ile irtibat haline geldim. Literatür aldım ve ikinci zat daha önce rüyada gördüğü diyor ki o resimde diğer literatürde gördüm. O benim resmimi diye Emirül Müminin diyor. Diyor ki bugünkü halifenin resmiydi ikincisi. Diyor ki ben ismini duydum fakat fazla bilgiye sahip değildim. Fakat rüyada namaz kılmak için bana söyledi diyor. Cemaatin bugünkü halifesi. Ve rüyada namaz için beni çağırmak ve namaz kılmanın bereketiydi ki geçen sene bir köyün şefi vefat etti. Onun bir tesadüf oldu ki onun bir evlatı yoktu, çocuğu yoktu. Onun için onun vesiyetine göre beni köyün şefi haline seçtiler ve bu onur bana verildi. Bu onur ben anlıyorum cemaat yüzünden bana nasip olmuştur. Sonra Guinea-Bissau'nun başka bir ülke vardır. Orada muballig yazıyor bana. Burada bir bölge var. Oranın bir bayanı vardır. Maria Hanım. İki oğlu Ahmediye cemaatine katıldılar. Ayşe Hanım. Ayşe Maria'dır onun adı. Ayşe Hanım'ın abisi cemaate çok muhaliftir. Ayşe ve onun familyasını o geçindiriyordu ve erzakı bile veriyordu. Telefon etti kardeşine ve uyardı. Eğer senin oğulların Ahmediye cemaatinden ayrılmadılarsa ben size yardım etmeyeceğim. Ve benim sizinle bir alakam kalmayacak. Bunu dinleyerek Ayşe çok perişan oldu. Çocuklarına dedi ki Ahmediye cemaatini bırakın. Onlar cevap verdiler. Allah-u Teala'nın zatı bizim için yeterlidir. Ve biz asla Ahmediye cemaatten ayrılmayacağız. Onların cevabını dinleyerek Ayşe daha da perişan oldu. Ne yapayım diye bilemiyordu. 2 gün sonra ben rüya gördüm. Rüyada çok perişan idim ben ve ağlıyordum. Derken beyaz elbiseli ve beyaz sakallı adamın birisi beni dardı ve niye ağlıyorsun diye sordu.
bütün olayı anlattım ona rüyada. Dedi ki o zat üzülme, senin oğulların üstün kalacaklar. Bunu dinleyerek gözleri açıldı. Gözü açıldı. Mutmain idi kalbi. Teselli içindeydi bu rüyadan sonra. Sabah olur olmaz bu rüyayı bizim muballigimize anlattı ve muballig ona benim resmimi gösterdi. O dedi ki bu zattır. Rüyada bana geldiydi ve bana teselli verdiydi. Bu zat odur. Şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla çok ihlas sahibi bir bayandır ve lacnanın bütün işlerine katılıyordur. Birinci safta. Kenya'nın olayıdır. Niko regionun Hati adlı bölgede bir cemaatimiz var orada. Bu bölge Hristiyanların çoğunlukta oldukları yerdir ve küçük bir kasabadır. O kasabada bile 550 kilise var ve bir tek Ahmedilerin merkezi vardır. Müslümanların. Bugün bir Müslüman bizim merkezimize geldi ve namaza katıldı. Namazı bitince dedi ki adı Muhammed Abdi'dir. Ve o yereldir. Dedi ki birkaç gün önce ben öğrendim. Burada bir namaz merkezi var. Onun için ben namaz için geldim. Cemaat tanıtıldı kendisine. Öyle bazı sözler söyledi ki anladı ki bu cemaate muhaliftir bu zat. Tekrar karşılaştık Muallim Bey. Müslüman kardeştir yolda biz karşılaştık. Dedi ki senin ihtilafın var ama sen arada bir merkezimize gel namaz kılmak için. Eğer senin bazı soruların varsa çekinmeden sorabilirsin. Biz sana cevap vereceğiz. Ben dua bile ettim. Allah-u Teala kalbini açsın. Birkaç gün sonra benim evime geldi. Muhammed Abdi adlı o zat. O zaman MTA vardı evime gelince. Orada Amirul Mu'minin hutbesi vardı MTA'da. Uzun zaman dinledi. Hutbe bitince dedi ki ben biat etmek istiyorum. Diyor ki ben hayret içinde kaldım. Bu zahirde muhalif birisiydi. Birdenbire bunda bir değişiklik nasıl oldu? Sebep sordum. Dedi ki geçen gece ben uyandım. Dışarı çıktım. Birdenbire göğe baktım. Orada aydın bir şey gördüm. Benim kalbim üzerinde onun büyük etkisi vardı. Şimdi buraya geldim. Sizin yanınıza. Burada görme halifenin hutbesini dinledim. Geceliğin resmi canlandı. Ben bütün ailemle birlikte biat ederek cemaate katılıyorum ve cemaate katıldı böylece. Şimdi nasıl bir muhalifi Yüce Allah Ahmediye'nin doğruluğunu ona belli etmekle kalmayıp hilafet ile alaka bile kuruyor. İnsanın çabasıyla bu olamaz. Kamerun başka bir ülkedir. Orada bir Merva adlı bir şehir var. Orada Süleyman Bey lise hocasıdır. Diyor ki ben kabel üzerinde MTN'in bir programını gördüm. Orada Ahmediye cemaatinin halifesi çocukların sorularını yanıtlıyordu. Bir çocuk Ukrayna ve Rusya'nın savaşı hakkında soru sordu ve İmam cemaat teselli verici bir şekilde cevap verdi. Ve dedi ki ben dünyanın büyük liderlerine onlara uyardım, mektup yazdım her birisine. Eğer dünyada şimdi barış olmazsa ve insaftan yana olmazsanız çok tehlikeli durum olacak. Diyor ki bunları dinleyerek ben düşünüyordum. Ben cemaatin üyesi birisiyle ben irtibat haline geçeyim. Bir gün Marva şehrinin lokal televizyonunda oranın yerel dilde Ahmediye cemaati imamının hutbenin tercümesi yayınlanıyordu. Televizyonda
cemaatin telefonu numarası geldi. Yerel cemaate irtibat haline geçtim. Literatürünü okudum cemaatin. Halifetul Mesih'in kitabını okudum. World Crisis. Ondan sonra mutmain oldum ve biat ederek cemaate katıldım. Diyor cemaatin çok faal üyesidir. Murabbi diyor. Sonra Sierra Leone'un muballigi yazıyor. İbrahim adlı bir zat cemaate muhalif değildi. MTA'de hutbelerimi dinledi. Açık olarak söylemeye başladı. Ahmedi değildi, muhalif değildi fakat Ahmedi değildi. Mollalar Ahmediye cemaati aleyhinde verdikleri talimat yalandır. Ben Ahmediye cemaatinin konuşmalarını dinledim. Kur'an-ı Kerim'den referanslar verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ismini söylüyor ve hadislerini beyan ediyor. Ahmedilerin kelime-i şehadeti bile aynıdır. Bütün şey İslamiyet'e göre söylüyorlar. Onun için Ahmedi cemaati nasıl yalancı olabilir? Ondan sonra Ahmediye cemaatine katıldı ve çandalar bile vermeye başladı. Para teberrüsü ve ihlas sahibi bir Ahmedi'dir. Trinidad'ın amiri yazıyor. Bir nev mübayya bir bayan Şirida Hanım geçen sene kocasıyla birlikte cemaate katıldı. Biat etti. Kendi gayrimüslim kardeşlerini ve komşularını celsaya gelin dedi. Evime gelin televizyonda celsa görün. Celsanın bütün yönetimlerinden çok etkilendiler ve özellikle benim konuşmalarımı çok sevdiler. Onların hoşuna gitti. Dedi ki Ahmedi cemaatinin inandığı gerçek İslam budur. Ve eğer bütün İslami fırkalar böyle olurlarsa İslamiyet dünyada üstün olabilir. Diyor ki ben halifeyi görerek ağlamaya başladım. Öyle hissediyordu ki ben halifenin ayaklarının yanında oturuyorum. Onun kocası vefat etti fakat kendisi evini vasiyet olarak cemaate verdi. Cemaat adına vermiştir ve işlemler yapılıyordur. Kırgızistan yerel bir zat Ahmedi oldu. Sultan Altakhanov diyor ki benim oğlum ve karım biat ettiler. Ben 2017 senesinde her cuma günü cemaat merkezine gitmeye başladım. Ben ve benim karım arabada cemaat merkezine giderdik. Aşağı yukarı 12 kilometrede biz daima Halifetul Mesih'in hutbesinin sesini dinlerdik. Kaydını. Ben her ne zaman dinlediysem ondan sonra benim hislerim kuvvetleniyordu. Bu sene 2 Mayıs Ramazan ayında mukaddes ayının sonu ermesi üzerine bayram günü ben biat ettim. Geçen seneden bahsediyorum. Şunu beyan etmek istiyordum diyor. Ben onu önce beyan etmek istiyordum fakat ben onu yapamadım. Özet olarak yazdım diyor. Fakat kalbimde var olanı kelimeler ile ben beyan edemem. Ben her namazda Allah-u Teala hakkında benim bilgim çoğalsın diye dua ediyorum ve her cuma namazı benim için durmadan yeni bir şey bana açıyor. Paraguay'nin bir bayanı var. Liza Hanım diyor ki Allah-u Teala her birine hidayet vermenin değişik yolları seçmiştir. Benim İslamiyet Ahmediyetine doğru yolculuğum korona vebası esnasında başladı. Ben duydum ki bir zaman bir dil öğrenmem lazım. Online Arapça öğrenmeye başladım. Arapça vasıtasıyla İslamiyet konusunda birçok şey öğrendim. Ve mutala yapmaya başladım. Bir gün Facebook hesabını açtım. Orada Cake and Islam kahve Cake and Islam adlı bir davetiye vardı. Ben onu kaydettim ve zamanında geçtim. Orada murabbi ile görüştüm. Onun karısıyla görüştüm. Önce benim zihnimde şüpheler vardı. Camide belki Arap girebilirler.
Fakat oraya gidince İslamiyet hakkında öğrendiğim konular benim için yepyeniydi. Anladım ki, öğrendim ki İslam'da din konusunda bir cebir yoktur. Ve İslam bir barış dinidir. O gece ben cami dışına geldiğim zaman elimde Kur'an-ı Kerim vardı. Ondan sonra murabbi ve onun hanım ile mustakil benim irtibatım kaldı. Birçok soru sordum o bayana. Haftalık derslerine bile katıldım. Kendim için bir hedef seçtim ki namaz kılmam, ezberlemem lazım. 2 ay geçti. Ben her gün sabah İslamiyet hakkında düşünüyordum. Bir gün benim kocam camiye geldi beni almak için ve dönüşte ben ona anlatıyordum. Bugün ben şunları öğrendim. O bana dedi ki sen niye Müslüman olmuyorsun? Bunu dinleyerek ben sessiz kaldım ve gözlerim yaşlarla doldu. O zaman benim hayatımda bunu istiyordum ki Müslüman olayım. Fakat benim için bu çok büyük karar idi. Her neyse ondan sonra ben Ahmedi Müslüman olmaya karar verdim. Cemaat konusunda daha fazla bilgi edindim, araştırdım ve sorular sordum. Halifenin konuşmalarını durmadan dinledim. Sonra inandım ki ben doğru yoldayım. Bizim elimizde hidayet var. Bizim elimizde bir imam var. O bizi koruyor. Bize yol gösteriyor. Bizim için dualarda bulunuyor. Tabii ki ben daha birçok şey öğrenmeliyim fakat Ahmediye cemaati konusunda benim kalbim teselli içindedir. Mutmain olmuştur. Onun biatinin birkaç ayı sonunda kocası bile biat etti. Ve şimdi onlar çok ihlas sahibi kimselerde cemaat konusunda. Paraguay. Sonra Kongo Kinshasa. Orada bir yer var, Bukau şehri. Onun yanında küçük bir kasaba var yahut köy. Adamın birisi Ahmet Bey var. Ahmet Batatu. 8 kişilik ailesiyle birlikte biat etti. Ve ondan sonra tebliğ yapmaya başladı. Ve tebliğinin neticesinde 62 kişi daha cemaate katıldılar. Bu dost diyor ki Ahmediye cemaatine katılmanın en büyük sebebi halifenin varlığı oldu ve hilafet nizamı oldu benim için. Diyor ki online Kur'an-ı Kerim Amir Bey diyor internet üzerinde ona Kur'an okutuyordum, ders veriyordum. Diyor ki Ahmediye cemaatine katılmadan önce Sünni Müslüman idi fakat o kendisine soruyordu. Sünni Müslümanlar niye nefreti yayıyorlar? İkinci şu ki onlarda niye o kadar ihtilaf vardır? Eğer onlar hak üzerinde iseler neden onların bir tek imamları yoktur ki ona tabi olsunlar? Bütün bu çekicilik arasında Ahmediye üzerinde televizyonda Halifetul Mesih'in hutbelerini dinlemeye başladım. Benim içimden bir ses dedi ki Mirza Gulam Ahmed, Hazreti Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam doğrudur. Fakat ikinci ses diyor ki bütün Müslümanlar bunlara kafir diyorlar. Sonunda benim irtibatım bir Ahmedi dost ile irtibat haline geçtim. Sonra Fransa'da bir Ahmedi bir zat ile irtibatım oldu. Sonra yerel muballig ile benim irtibatım oldu. Bütün bunlar bana cemaat kitaplarını verdiler okumak için ve onları okuduktan sonra ve araştırdıktan sonra ben biat ettim. Ve ondan sonra orada bölgesinde bile tebliğ yaptı ve orada bile cemaat kuruldu. Onun tebliği neticesinde. Kongo Kinshasa'nın amiri diyor Muanin Thibo hanım var. Cemaat ve ara 82 yaşındadır.
Diyor ki ben Müslüman idim. 42 yaşında ben Hristiyan oldum. Çünkü benim oğlum bir papaz idi bir kilisede. Bir gün radyoda 4. Halifetül Mesih'in Fransızca tercümesini ben dinledim. Merkeze telefon etti. Ben zamanın imamına biat etmek istiyorum ve oğluna dedi ki ben ölürsem benim cenazem Ahmediye cemaati kıldırsın. Kamerun'un muballigi diyor. Marva'dan bir dost Ömer Zübeyir Kamerun Jalsası'na katıldı 2008 senesinde. Muallim Bey Ahmedi olmanın detaylarını anlattı. Umar Bey dedi ki MT Afrika vasıtasıyla ben Ahmedi cemaatiyle tanıştım ve çok dikkat ederek Halifetül Mesih'in hutbelerini dinliyordum. Ve her hutbeyle birlikte cemaat ile benim ilgim daha da çoğaldı ve benim bilgim bile çoğalmaya devam etti. Kasım 2021 senesinde Cuma günü hutbede Halifetül Mesih Tarik-i Cedid'in olayları ve öz verilerinden bahsetti. Allah-u Teala bana açtı ki bu cemaat Allah-u Teala tarafındandır. İnsan o kadar özveride bulunuyorlar İslamiyet için bundan. Teselli buldum ve biat ederek cemaate katıldım. Ondan sonra ben çok teselli içindeyim ve mutluyum. Sierra Leone, Waterloo'nun murabbisidir. Orada Alfa Bey adlı birisi var. Diyor ki geçen sene Alfa Bey benim MTA'daki hutbem davet edildi. Gel ve ailesiyle birlikte dinledi hutbeyi ve çok etkilendi. Hutbeyi dinledikten sonra bütün ailede 8 kişi vardı. Biat ederek cemaate katıldılar. Allah-u Teala'nın lütfu ile Ahmediye cemaatiyle katıldıktan sonra ihlas ile cemaat hizmetlerine katılıyordur. Ve orada caminin tamiratı yapıldı. Vakare amal yaptı ve işçiler gibi orada çalıştı. Ve nafile oruç bile tutuyor. İnsanlara iftar bile ettiriyor. Oruç açtırıyor. Bangladeş amiri yazıyor. Cemaatin tebliğ sekreteri. Burada onun bir matbaası var. Orada Bilal adlı birisi çalışıyor. O çocuk cemaatiyle tanıştı. Bizim merkezi camimize gelmeye başladı orada. Orada Amirul Mu'minin hutbelerini dinleme fırsatı eline geçti. Belli bir müddet sonra biat etti. Fakat onun karısı biat etmediydi. 7 yıl geçmişti ve çocukları yoktu. Karısına dedi ki eşine Halifetül Mesih'e dua için yazalım. Allah-u Teala bize evlat versin. İnsanlar yazıyorlar biz de yazalım. Amirul Mu'min diyor ki tamam böyle biz deneyelim. Dua için ricada bulunalım. Dua için bana yazdılar. Belli birkaç ay sonra hamile kaldı onun eşi, onun hanımı ve aklına geldi ki bu Halifetül Mesih'in duası ve lütfuyla Allah-u Teala lütfetti. O da biat ederek cemaate katıldı. Balçika amiri diyor. Orada bir zat var Morocco'dan. Uzun zaman Ahmediye cemaati konusunda araştırdı ve ondan sonra biat etti. Diyor ki ben çocukluğumdan beri birçok ulemaların sohbetinde bulundum. Ancak Halifetül Mesih'in hutbeleri yalnız Kur'an-ı Kerim'in tefsiri olmakla kalmayıp insanı Allah-u Teala daha da yaklaştırıyor. Ve bu hutbeler dinledikten sonra namazlarda ben lezzet almaya başladım. Allah-u Teala bana doğru rüya gösterdi. Ahmediye cemaati benim hayatımı geçirdi. Bunu söylediği zaman yaşlar akıyor gözlerinden. Kenama Sierra Leone'un murabbisi diyor. Bir yerde 500'den daha fazla gayri Ahmedi kimseler vardı. Orada adamın birisi ayağa kalktı ve dedi ki
Ancak Ahmediler İslamiyet'in doğru yolundadırlar. Biz onlardan nefret ediyoruz çünkü onlar daima doğru söylüyorlar. Eğer bir şey beyaz ise beyaz diyorlar. Birisi siyah ise biz ona da beyaz diyoruz. Sebep budur ki bizde birlik yoktur ve doğruluk yoktur. Bu bölgenin bir imamı bile ayağa kalktı ve dedi ki eğer siz Ahmedi'nin halifelerini, hutbelerini dinlerseniz İslamiyet'in gerçek talimatını öğrenirsiniz. Ben Ahmediye cemaatine katılmadım daha. Fakat her cuma günü ben onların halifesinin hutbesini dinliyorum. Eğer siz dinlerseniz İslami talimatını öğrenmiş olursunuz ve kalbiniz istemeyecek ki hutbe bitsin. Sonra Osaka region mıntıkasının bir mürebbisi var. Diyor ki bir iş için bankaya gittim. İş bitince bir restoranta gittim. Orada baktım ki orada televizyonda MTN'in neşriyatı vardı. Ve onlar benim hutbem vardı. Onu dinliyorlardı. Oradaki yöneticilere sordum. Dedi ki biz bu kanalı çoklukla seyrediyoruz. Bu kanalda güzel şeyler söyleniyor ve bizim için faydalıdır. Bu kanal görmek bizim için hoşumuza gidiyor. Böylece bile Allah-u Teala cemaatin tebliği için bile yollar açıyor ve Ahmedilere hilafetin önemini bile açıyor. Mali'nin mübelligi yazıyor. Umar Muaz. Burada bir üye var. Cala Bey beyan etti ki bir kaza oldu ve onun bacakları kırıldı. Çok tedavi ettirdi. Doktorlara bile gösterdi. Birkaç ay geçti fakat iyileşmiyordu. Onun ve akrabası çok meyus oldular. Ümitsiz kaldılar ve artık iyileşmeyecek dediler. Bir gün rüya gördü. Beşinci halife kendisi için dua etti. O diyor ki ben rüyada onun duasıyla amin diyorum. Diyor ki ben ondan sonra uyandım. Amin diyerek kendi ellerimi sürdüm bacaklarıma. Diyor ki Allah-u Teala ondan sonra bana lütfetti ve ümitsizlik vardı ki iyileşmiyordu. Benim bacaklarım iyileşmeye başladı ve şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla ben şimdi iyiyim. Birisi diyemez ki benim bacaklarım kırıldıydı. Böylece Yüce Allah hilafet ile alakayı bile kuvvetlendiriyor ve yollar açıyor. Yabancılar üzerinde ne etki oluyor? Amir Bey, Kongo Kinshasa'nın amiri yazıyor. Kongo'da cemaatin radyosu dışında 23 FM radyosu üzerinde haftalık tebliğ programı ve terbiye programları ve benim cuma hutbem neşrediliyor. Bandono'nun 2 televizyon kanalında benim hutbem direkt olarak neşrediliyor ve bir Hristiyan bir doktor onunla karşılaştık. Dedi ki ben sizin imamınızın hutbesini dinliyorum. Çok etkileyici bir şekilde konuşuyor. Size ricam şudur. Siz yerel dilde onun tercümesini bile yapın. Ki en fazla insanlar ondan istifade etsinler. Şimdi Allah-u Teala böyle bile İslam Ahmediye cemaatinin mesajını ulaştırmak için yol açıyor. Yabancılar dikkatimizi çekiyorlar ki halifenin sesini insanlara ulaştırın. Böylece yer bizim için yol açıyor ve bir gün gelecek ki onların göğüsleri bile açılacak. Ve bunlar Ahmediye'ye gerçek İslamiyet'i tanıyacaklar. Onun için hilafet ile birlikte bereketlerin cari kalması konusunda Allah-u Teala'nın Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği söz vardır. Öyle tuhaf bir şekilde acayip şekilde gerçekleşiyor ki insanın aklı onu anlayamaz. Bu olaylar ve Allah-u Teala'nın bu alametleri Ahmedi hilafeti ile birlikte Allah-u Teala'nın yardımı ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a ki o da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'a kölesi olarak geldi. Dünyaya ümmeti vahide yapacaktı. Onun doğruluğunun ispatı değil ise
nedir peki? Bu yalnız Ahmediye cemaatidir ki hilafet nizamı altındadır. Bugün bütün dünyada İslamiyet'in ilerlemesi ve tebliğin görevini yapıyordur. Ve biz namusait durum o rağmen biz görüyoruz Allah-u Teala'nın yardımını. Allah-u Teala'nın fiili şehadetidir. Eğer değil ise de ama kimin gözü kör ise o onu göremez ve görmez ve göremez. İnşallah Teala Ahmediye cemaati Allah-u Teala'nın verdiği söze göre ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği gaybi habere göre yani hilafet ala minhacı nübüvve Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'dan başladıydı. Kıyamete kadar ebedi olarak kalacak. Ebedi olarak devam edecek. Ve hiçbir düşman ona zarar veremeyecek. Onun için çaba sarf etmemiz lazım. Kendi imanlarımızda daha da kuvvetlendirelim ve hilafet Ahmedi ile bağlı tutalım kendimizi. Ve onu zinde tutmak için hiçbir özveriden bile geri kalmayalım. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Amin. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina. Ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر